Forstjóri Heilsugæslu höfuðborgarsvæðisins segir að unnt verði að bólusetja alla sem vilji á einungis örfáum dögum. Sóttvarnalæknir hefur skilað heilbrigðisráðherra nýjum tillögum að sóttvarnaraðgerðum. Bretar þurfa að teygja sig lengra í viðræðum við Evrópusambandið ætli þeir að ná viðskiptasamningi að mati greinenda. Stjórnvöld gera nú aðra tilraun til þess að koma í gegn frumvarpi sem brýtur í bága við útgöngusamninginn. Tilvist Árbæjarlóns er orðið að miklu hitamáli með að íbúa í Árbæ, segir formaður íbúðarráðsins. Skipulagsfulltrúin í Reykjavík telur ákvörðun Orkuveitunar að tæma lónið ekki í samræmi við deiliskipulag. Nýta á heitt vatn sem rennur úr Vaðlaheiðargöngum í baðstað sem settur verður upp í heiðinni. Hjón sem standa að verkefninu segja tíma til komin að nýta vatnið sem nú rennur beint í sjóinn. Smygla á hvolpum til Svíþjóðar hefur stór aukist síðustu mánuði. Tollverði setja ástandið í samhengi við skipulagða glæpastarfsemi. Hvolparnir eru auglýstir til sölu með margföldum hagnaði fyrir smyglarana. Gott kvöld. Undirbúningur að bólusetningu gegn COVID-19 er hafinn hjá Heilsugæslu höfuðborgarsvæðisins. Hægt verður að bólusetja alla sem vilja á örfáum dögum komi nægt bóluefni til landsins. Íslendingar hafa þegar tryggt sér bóluefni fyrir 200.000 manns. Bólusetningunni hefur verið forgangsraðað í 10 hópa og verður hún gjaldfrjáls. Heilbrigðisstofnanir allt land sjá framkvæmdina. Fólk verður kallað inn til bólusetningar og allir verða bólusettir tvisvar með tveggja vikna millibili. Svipað verklag verður á landsbyggðinni og unnið er af því að finna hentuga staði í hverju sveitarfélagi fyrir sig. Til greina kemur að nýta ýmiss konar húsnæði til að auka afköst. Við höfum litið hýru auga á skólana til dæmis, þar sem að eða íþróttasali, það eru svoleiðis húsnæði sem er verið að skoða. Þetta samstarfið eins og til dæmis almannavarnir, bæjarstjórana og borgarstjórana gefur okkur það möguleika að nýta mikið af starfsfólki sem þeir nota til dæmis í kostningum. Þannig að þá séu það að við getum farið ansi langt á einu degi og tekið einhverja jafnvel 10.000. Segjum sem svo að í einni kennslustofu væru 20 bólusettir á klukkustund. Ef bólusett verður í 10 klukkustundir á dag, gerir það 200 manns á hverja kennslustofu. Og séu 50 kennslustofur í skólanum nothæfar til bólusetningar. Væri þannig hægt að bólusetja 10.000 manns í einum skóla á dag. Þetta eru bara nokkri dagar sem við gerum þetta því að ef við fáum að nýta alltaf þessi húsnæði þá vorum við ansi margir starfsmenn sem getur komið að þessu, nokkur hundru starfsmenn, þannig að jafnvel ennþá meira en það sko, þannig að við verum ekki lengi að þessu. Nú er þetta stór framkvæmd og hún takir kannski ekki langan tíma munið að bitna á annarri þjónustu heilsugæslunar. Við ætlum að reyna að gera það ekki með því að skipulega geta með þeim hætti að þetta hafi lítil áhrif á heilsugæslunar öðru leyti. Ef við erum fljóta að þessu þá mun það ekki gera það. Ingvar Þór Björnsson, fréttamaður, var á fundi almannavarna í dag. Ingvar, þar voru bólusetningar líka á dagskrá, ekki rétt? Jú, Þórólfur Guðnason, sóttvarnalæknir, sagði á fundinum í dag að unnið væri að komi bóluefna hinga til lands og fyrirkomulagi í bólusetningar, en það væri hins vegar óljóst á þessum tímapunkti hvenær nákvæmlega við fáum bóluefni. Já, hversu mikið við fáum í hverri sendingu, en þetta eru upplýsingar sem ætti að liggja fyrir svona þegar líður á desember mánuð. En hann nefndi einnig að til þess að sko, við náum að bæla niður faraldinu svona að mestu leiti, þá þurfi þáttaka að vera svona 60-70%. Núverandi reglugerðum sóttvarnarástæðanir er í gildi fram á fimmtudag. Hvað tekur þá við? Jú, Þórólfur skilaði minnisblaði sínu til heilbrigðisráðherra síðdegis í dag og þá maður búast við því að ríkisstjórnin ræði þessar nýju tillögur á ríkisstjórnarfundi í fyrramálið og þá ætti svona að koma betur í ljós hvað tekur við hjá okkur næstu vikunar. En á þessum almannavarnafundi í dag var kynnt nýtt viðvörunarkerfi sem á að gefa okkur betri mynd á hver staðan er varðandi faraldurinn hverju sinni. Ástandið er nú talið rautt og þá vekur athygli að sko sama bara þanga til að við fáum bóluefni, þá verða
fjöldatakmarkanir, 50 til 100 manns með að koma saman og 2 metra reglan verður í gildi alveg þar til við fáum bóluefni. 7 greindust með kórónuveiru smit innanlands í gær en 449 sýni voru tekin. Allir sem greindust voru í sóttkví. 2 virk smit greindust við landamæraskimun. En það held ég ljóst að þó að þróunin sé jákvæð þá þarf lítið að gerast til þess að við fáum afturkipp í þróunina. Hlutfall jákvæðra sýna hjá þeim sem eru með einkenni hefur lækkað og núna komið undir 1%. Núverandi reglugerð sóttvarnaráðstafanir í gildi til 5. dags. Við þurfum að fara mjög hægt í allar tilslakanir og því vil ég biðla til allra að virða áfram þær sóttvarnarreglur sem að mönnum eiga að vera tamar og ljósar nú á þessari stundu og ég held að við þurfum að vera tilbúin til að halda lágstemda aðventu, lágstemd jól og áramót í ár. Nýtt viðvörunarkerfi vegna farsóttarinnar var kynnt á fundi almannavarna í dag en það byggt á litakóðakerfi Veðurstofu Íslands. Litakóðin breytist samhliða tillögum sóttvarnalæknis. Og öll höfum við haft það leiðarljósi í undirbúnasvinnunni að skapa okkur meiri fyrirsjáanleika. Grátt ástand er leggsta hættustigið. Þar eru 2 metra nálægara klægildi og mest með 50 til 100 koma saman. Þegar viðvörunarstigið er gult, eru frekari takmarkanir á þjónustu og samkomum og grímuskylda í almenningssamgöngum og í þjónustu sem krefst nándar. Þegar ástandið er appelsínugult hafa sóttvarna aðgeri verulega áhrif á samfélagið og daglegar athafnir fólks. Og í rauðu ástandi, sem nú í gildi fyrir allt landið, má gera ráð fyrir að almenningur finni fyrir miklum samfélagslegum áhrifum. 5 til 20 manns með að koma saman og fólk er beðið að halda sig innan síns nánasta tengslahóps. Heilbrigðiskerfið er við þolmörk og álag og viðbragsaðila mikið. Með viðvörunarkerfinu er landinu skipti 9 hluta. Þórólfur segist hins vegar ekki ætla að leggja til að ráðist verið svæðisbundnar aðgerir í vikunni. Ingibjörg Lilja Ómarsdóttir, sérfræðingur hjá almannavarnadeild ríkislögreglustjóra verður gestur Einars Þorsteinssonar í Kastljósi í kvöld. Þau ræða nánar nýja litakóðunarkerfið og áhrif þess á landsmenn. Þeim fjölgar hratt sem þurfa að leggjast inn á sjúkrahús vegna COVID-19 í Danmörku og hátt í 2000 smit greinast nú í landinu á degi hverjum. Stjórnvöld kynnti í dag hertar aðgerði til þess að hefta útbreiðslu veirunar. Þær taka gildi í 38 sveitarfélögum til 3. janúar. Flest sveitarfélögin eru í kringum höfuðborgina. Allir nemendur í efri bekkjum grunnskóla verða í fjarnámi, kvikmyndahúsum og líkamsræktarstöðvum verður lokað, veitingahúsum aðeins leyft að bjóða heimsendan mat. Hertu aðgerðina ná til nærri 3 milljóna, að auki verða aðrar aðgerði sem eru í gildi á landsvísu framlengdar. Derfor vil de landsdækkende restriktioner også allerede nu blive forlænget til og med 28. februar 2021. Det gælder blandt andet forsamlingsforbuddet, opfordring til at arbejde hjemme, krav om brug af mundbind eller visir og restriktioner i forhold til restauranter, detailhandel med videre. I sidste ende så er du med til at redde liv i vores land. Så simpelt er det. Kære Danmark, vi klarede foråret, vi klarede sommeren, vi klarede også efteråret. Og jeg er sikker på, at vi også kommer til at klare vinteren. Boris Johnson, forsætisráðherra Bretlands, þarf að lýsa yfir að hann sé tilbúin til að teygja sig lengra svo samningur við ESB náist, segir greinandi hjá European Policy Center. Neðrimálstofa breska þingsins ræði nú að nýju frumvarp sem brýtur í bága við útgöngu samning Breta. Í morgun fundaði Michel Barnier, aðalsamningamaður Evrópusambandsins í Brexit, með fulltrúum Evrópusambandsríkjana um stöðuna í viðræðunum. Og hún tvísýn. I think it's very challenging. I think the issues that remain to be resolved will not easily be resolved. Í gær greindu fjölmiðlar frá að sjávarútvegsmál væru nærri til lykta leitt, en Bretar höfnuðu því. Greinandi segir slíkt algengt í svona viðræðum. This might have been the UK side testing the waters, seeing how a possible compromise would land at home. And to see how the hardline Brexiteers in the UK would react to possible compromises. Boris Johnson, forsætisráðherra Bretlands og Ursula von der Leyen, forsæti framkvæmdastjórnar ESB, ræða nú stöðuna. And what we need now is a political decision from Boris Johnson
that he is willing to make the necessary compromises to secure the deal that is on the table. Það þýðir meðal annars að fella á brott ákvæði úr frumvarpi innri markað Bretlands sem ganga í berhögg við útgöngusamningin. Það frumvarp nú til umræðu í neðri málstofunni í annað sinn. Vachowiak segir að Johnson telji sig græða á að seinka samningnum vegna pressu frá hörðustu Brexit-sinnum íhaldsflokksins sem vilja algjört sjálfstæði Bretlands. The earlier Johnson comes back with the deal, the more time they have to look at this deal and to complain about this deal and to make his life very difficult. Þá telji Johnson að frekari seinkun auki pressuna á Evrópusambandið og neyði það til tilslakana á síðustu stundu. Það sé rangt mat. The EU wants to safeguard the integrity of the single market and in the end it will have to be Boris Johnson who compromises more than the EU side. Löngum símafundi Boris Johnsons og Ursula von der Leyen, forseta framkvæmdastjórnar ESB, lauk nú rétt fyrir fréttir. Þau náðu ekki að sætta sjónarmið og Johnson sagður á leið til Brussel að því Sky fréttastofan sagði rétt í þessu. Formaður neytendasamtakanna segir að uppgreiðslugjald Íbúðalánasjóðs sem nú hefur verið dæmt ólögmætt hafi valdið lántakendum miklum skaða og komið í veg fyrir að fólk hafi geta fært sig yfir í önnur hagstæðari lán. Fjölskipaður héraðsdómur komst að þeirri niðurstöðu síðustu viku að Íbúðalánasjóði hefði verið óheimilt að krefjast þóknunar fyrir uppgreiðslulána. Þóri Skarphéðinsson lögmaður sem rak málið fyrir hönd hjóna sem voru rukkuð tæpar 4 milljónir þegar þau ætluðu að greiða upp sitt lán. Telur að málið hafi fordæmisgildi fyrir aðra lánþega sjóðsins. Í heild tóku 14.000 manns lán hjá Íbúðalánasjóði þar sem uppgreiðslugjalds var krafist, en hætt var að veita lán með þessum skilyrðum árið 2013. Þúsundir hafa þó þegar greitt þetta gjald og því gæti sjóðurinn þurft að greiða alltaf 20 milljarða til baka. Nú þegar hafa tugir manna haft samband við Þóri til að afla upplýsinga réttarstöðu sína og hann telur við búið að fleiri hafi samband á næstu dögum. Dæmir að fólk hafi greitt alltaf 6 milljónir króna í uppgreiðslu þóknun. Húsnæðis- og mannvirkjastofnun heldur utanum lánasafn Íbúðalánasjóðs en málið hins vegar á könnu fjármálaráðuneytisins. Þar verið að fara yfir dóminn en talið líklegt að málinu verði áfrýjað. Breki Karlsson, formaður neytendasamtakana, segir að margir hafi sett sig í samband við samtökin á liðnum árum út af þessu gjaldi. Já, þetta hefur verið alveg stórkostlega hátt. Gjald allt frá 10% stegum upp í 17% steg uppgreiðslugjald sem náttúrulega alveg galið. Getur jafnvel líkt því við okkur? Já, þú sér það sér hver maður að greiða 17% uppgreiðslugjald. Þetta náttúrulega stendst ekkert velsæmi. Hann segir tjón lántakanda mikið, enda hafi þeir í raun verið fastir með óhagstað lán. Það má alveg segja að fólk sem hefur verið að taka þessi lán sér læst inn í þeim út af þessu uppgreiðslugjaldi og ekki geta endurfjármagna til dæmis hjá sínum lífeyrissjóð á miklu mun betri vöxtum sem hafa verið í boði fyrir aðra lántaka. Önnur umræðan fjárlög næsta árs fer fram á Alþingi síðar í vikunni. Hún átti að fara fram fyrir tæpum 2 vikum samkvæmt starfsáætlun. Kórónuveirufaraldurinn hefur breytt fjölmörgu í þingstörfum en fjárlaganefnd leggur nú nótt í dag til þess að klára málið. Sama á við fjárauka lögin sem nú eru þau 50 sinnar tegundar sem þingi fjárlaganum. Alþingi samþykkti í dag svo kallaðan barndorm en það breyting á ýmsum lögum vegna fjárlaga ársins í ár. Ekki samkomulag milli meiri hluta og minni hluta afgreiðslu annarra mála frá Alþingi og á meðan svo miðar afgreiðslumála afar hægt. Árbæjarlón mikið tilfinningamál og meðal íbúa í Árbæ segir formaður íbúaráðs hverfisins. Forstjóri Orkuveitunar segir að fyrirtækinu sé ekki lengur heimilt að stöðva náttúrulegt reynsli Elliðaáa. Elliðaár stöðva vígð árið 1921 og markaði hún upphaf rafvæðingar í Reykjavík. Stöðin var rekin allt til ársins 2014 þegar bilun varð í henni og í kjölfari var ákveða að hætta notana, enda var það ekki talað svara kostnaði að enduræsa hana. Árbæjar stífla hefur hingað til myndað Árbæjarlón sem hefur þjónað þeim tilgangi að halda vassæð stöðugri, en sá tilgangur ekki lengur til staðar eftir að hætt var að nota Elliðaárstöð. Orkuveitan taldi sér ekki heimilt að halda áfram að trufla náttúrulegt rennsli Elliðaánna
og er því búin að tæma lónið sem að breytir ásýnd svæðisins ansi mikið frá því sem verið hefur. Þessi ákvörðun hefur reynst umdeild. Já, þetta mjög mikið hitamál og ég hef fullan skilning á þeim tilfinningum sem að bærast í brjósti hverfisbúa í þessu máli. Ég alinn hérna sjálfur upp á þessum bakka. Þorkell er varaborgar fulltrúi en einnig formaður íbúðaráðs Árbæjar og formaður stýrihóps Elliðaárdal sem hefur það hlutverk að fara yfir þetta umdeilda mál, leiða saman ólík sjónarmið og skila tillögum framtíð svæðisins til borgaryfirvalda. Hér má sjá hvernig umhorfs var þegar Google Maps tók mynd af Íslandi fyrir einhverju síðan en þá virðist lónið hafa verið í sinni stærstu mynd. Og hér má svo sjá hvernig umhorfs var á svæðinu í morgun. En það var ekki staðið nógu vel að kynningu á þessu máli, alls ekki. Og þess vegna komið öllum í opna skjöldu, þar á meðan mér og öðrum íbúum. Skipulagsfulltrúin í Reykjavík hefur skilað stýrihópnum greinargerð þar sem framkemur að hann telur þessa breytingu á svæðinu ekki í samræmi við deiliskipulag. Bjarni Bjarnason, forstjóri Orkuveitunnar, vildi ekki veita fréttastofu viðtal málið en sagði skriflegu svari að fyrirtækið hefði ekki heimild til þess að trufla rennsli Elliðaánna nú þegar tilgangur lónsins væri horfinn. Heimildir í starfsleyfi, lögum og reglugjörðum sem fjölluðum rekstur stöðvarinnar væru bundnar því að stöðin væri í rekstri. Það finnast íbúar sem vilja hafa lón í mismunandi stöðu, það finnast íbúar sem vilja hafa ekki lón, það finnast íbúar sem vilja stífluna áfram, það finnast fjölmargir íbúar sem vilja hana ekki, þannig að það eru bara mjög skiptaskoðanir og þess vegna er svo mikilvægt að flýta sér hægt, vanda sig, fá upp á borðið öll sjónarmið í málinu og vinna þetta eins og fólk. Svartamarkaðsbrask með hvolpa er orðið vaxandi vandamál í Svíþjóð og þeim er nú smyglað til landsins í auknum mæli. Tollverðir líkja ástandinu við skipulagða glæpastarfsemi. Til þess að bregðast við einmanaleika á tímum aukinnar innilokunar eru fleiri sem fá sér hund. Sænskir tollverðir finna vel fyrir því að óprútnir aðilar reyna að græða á ástandinu. Dæmi eru að hvolpar séu keyptir í Evrópu fyrir 150 evrur sem eru rúmlega 20.000 íslenskar krónur, þeim svo smyglað til Svíþjóðar og seldir þar með alltaf 20-földum hagnaði. Og det är mycket pengar det handlar om. Och det är, ja, man tänker kanske inte det först att det är en organiserad brottslig verksamhet just med hundsmugling, men det är det. Det är ofantligt mycket pengar. Tollverðir fundu nærri 100 hvolpa á 2 mánaða tímabili í haust, samanborið við 35 á sama tíma í fyrra. Uppruni þeirra oft ókunnur og þeim fylgja fölsuð skjöl. Dýralæknar fyrirskipa því annað hvort að þeim sé lógað eða sendir sömuleið til baka. Og þá reyna smyglararnir bara aftur með tilherrandi álagi á dýrin. Senast við hadde ett ärende, då fattade ju jordbruksverket eller distriktsveterinärerna beslut om att avvisa hundarna. Dagen därpå så träffar vi på samma människor då på väg ut ur landet. Burarna var tomma. Hundarna var ju levererade någonstans. Við nánari eftirgrennslan fundust hvolparnir svo til sölu á netinu. Tollayfirvöld viljað harðar sé tekið á vandamálinu. Vi vill se en mycket bättre hantering av distriktsveterinärer och Jordbruksverket. En snabbare hantering och att man tittar på djuren som en handelsvara för att det är det. Hjón á Akureyri hafa samið við Norðurorku nýtingu rúmlega 40 gráðu heitu vatni sem spratt upp við gerð Vaðlaheiðarganga. Skammt frá göngunum ætla hjónin að byggja upp böð sem eiga að rúma 180 gesti í senn. Árið 2014 fundu verktakar í Vaðlaheiðargöngum rúmlega 40 gráðu heitt vatn. Síðan þá hefur vatni runnið hérna fram hjá göngunum út í sjó. En nú stendur til að nýta þetta vatn. Þetta mun byggjast hérna upp í brekkuna. Starfsmannaðstaðan, búningsklefarnir og allt þarna hérna inn fer hérna inn í brekkuna. Og ef við horfum hérna til suðurs þá mun pottasamstaðan koma. Eða laugarnar hérna á bergbrúninni. Við hjónin erum búin að ferðast dalti mikið gegnum tíðina. Og búin að heimsækja mjög mörg böð og svona sána eða spa umhverfi. Og okkur langaði svo heimfara þetta í okkar heimabyggð. Þau Sigríður og Finnur stefna því að opna böðin í skógivöxnu landi Ytri Varðgjár. Norðurorka hefur vatni til umráða og hefur gefið hjónunum vilyrði fyrir notkun þess. Það er þessi rosalega fallegi skógur og hérna í Vaðlaheiðinni með útsýni yfir Akureyri, útfjörðin og innfjörðin. Þarna er sólin hérna allan daginn.
og þetta var bara svo kjörin staðsetning. Þau reikna með að hefja framkvæmdir strax í vor, en á svæðinu mun rísa 600 fermetra hús og 400 fermetra laugar. Og við ætlum að opna þetta 2022. Sest, klára alla uppbyggingu næsta sumar og næsta haust og pröfu keyra þetta næsta vetur og opna þetta svo málum fullu poweri voru 2022. Þá áttu allir að vera orðnir bólusettir og fínir til að mæta henni í böðin. Nákvæmlega. Og þóttirna farnar að hljúga hérna til okkar. Nokkrum kóalabjörnum sem tókst að bjarga úr gríðarlegum skógareldum sem geisuð á austurströnd Ástralíu í byrjun þess árs hefur verið sleppt aftur út í náttúruna. Dýrin urðu illa úti í eldunum og hafa stærstan hluta þess árs verið undir eftirliti dýralækna vegna brunasára. Nú eru þau loksstalin nógu hraust til þess að snúa aftur út í náttúruna í Viktoríufylki sem enn er að jafna sig af eldunum. Og eigast kóalabirnir að glæða umhverfið lífi eftir nærri árs fjarveru. It's pretty amazing actually. They both were really badly burnt and you know there was a whole team effort to get them here and now here they are back. You know, out of that devastating time in January. It's really lovely, isn't it, to bring life back to Mallacoota. Veðurspá. Úrkomubakki er viðloðandi landið allra vestast en hann færist hægt til austurs og því líkur á slyddu að snjókomu vestan til á landinu í nótt og kvöld eða kvöld og nótt. Fremur hæg suðlæg átt á morgun með lítilsáttar slyddu eða snjókomu en þurft norðaustan til. Hiti breytist lítið. Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttum þar sem að Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson ræður ríkjum í kvöld. Ljóst virðist að Jón Þór Hauksson muni hætta sem landsliðsþjálfari kvennalandsliðsins í fótbolta á fundi með KSÍ á morgun. Ísland dróst í riðil með liðum að borði Þýskaland og Rúmeníu undan keppni HM Karla í fótbolta þegar dregið var nú áðan. Áhorfendur settu svip sinn á leik Liverpool og Úlfana í enska fótboltanum í gærkvöld. Og spennan magnast á EM kvenna í handbolta. Íþróttir hér eftir fréttir. Fyrst helstu atriðin í fréttunum, forstjóri heilsugæslu höfuðborgarsvæðisins segir að unnt verða bólusetja alla sem að vilja á einungis örfáum dögum. Sóttvarnalæknir hefur skilað heilbrigðisráðherra nýjum tillögum að sóttvarnaraðgerðum. Bretar þurfa að teygja sig lengra í viðræðum við Evrópusambandið ætli þeir að ná viðskiptasamningi að mati í greinanda. Stjórnvöld gera nú aðra tilraun til þess að koma í gegn frumvarpi sem brýtur í bága við útgöngusamninginn. Nýta á heitt vatn sem rennur úr Vaðlaheiðargöngum í Baðstað sem settu verður upp í heiðinni. Hjón sem standað verkefninu segja tíma komin til þess að nýta vatnið sem nú rennur beint út í sjóin. Smygla og korpmöndli Svíþjóður hefur stóraukist síðustu mánuð og tollverðir setja ástandið í samhengi við skipulega glæpastarfsemi. Korparnir eru auglýstir til sölu með margföldum hagnaði fyrir smyglarana. Næstu fréttir klukkan 10 í kvöld, við minnum á vefinn okkar og á RÚV appið fyrir snjalltæki, en þessum fréttatíma er lokið og verið sæl.